Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün Dyson V10 model süpürgenizin gatillosunu nasıl değiştireceğinizi göstereceğiz. İlk adım olarak, ihtiyacımız olan aletleri hazırlayalım. Bir tornavida, yeni bir gatillo ve temizlik için bir fırça gerekecek. Öncelikle, süpürgenizi fişten çekin ve güvenli bir çalışma alanı oluşturun. Tornavidamızı alalım ve süpürgenin arka tarafındaki vidaları dikkatlice sökelim. Burada 2 adet vidamız var. Vidaları söktükten sonra, arka kapağı nazikçe kaldırıyoruz. Bu işlem, iç mekanizmayı açığa çıkaracak. Kapağı açtıktan sonra, mevcut gatilloyu göreceksiniz. Gatillonun bağlantı noktalarındaki vidaları sökmek için yine tornavidamızı kullanıyoruz. Vidaları söktükten sonra, eski gatilloyu dikkatlice çıkartıyoruz. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Yeni gatilloyu yerleştirmeden önce, iç mekanizmayı temizlemeyi ihmal etmeyin. Burada, bir fırça kullanarak toz ve pislikleri temizleyebilirsiniz. Süpürgenizin performansını artıracaktır. Şimdi, yeni gatilloyu dikkatlice yerine oturtuyoruz. Vidaları sıkıca yerleştirin, ancak fazla zorlamamaya dikkat edin. Tüm vidaları yerine yerleştirdikten sonra, arka kapağı geri kapatıyoruz ve vidaları tekrar sıkıyoruz. Değiştirme işlemi bu kadar basit. Eğer zor bir durumla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok, tamamen çevrimiçi olarak destek alabileceğinizi unutmayın. Son olarak, süpürgenizi tekrar fişe takın ve yeni gatillonun düzgün çalıştığından emin olun. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, tamir öncesi fiyat teklifi alabileceğinizi hatırlatmak isteriz. İşte Dyson V10 gatillo değişim işlemi bu kadar basit. Artık süpürgeniz yeni gibi çalışacak. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.